Atu garante eleisaun parlamentár tinan 2023 la'o di'ak, Komisaun Nasionál Eleisaun servisu hamutuk ho International Foundation for Electoral System realiza workshop komunikasaun estratéjia. Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun, José Belo, durante intervensaun iha salaun Center CNE, kinta-feira, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e dehan, formasaun ne'e kona-ba estratéjia komunikasaun relasiona ho ko'alia ba média. Prezidente José hateten, atu eleisaun parlamentár ne'e la'o di'ak, demokrátiku no transparénsia, média ninia papél importante. Eleisaun demokrátiku, eleisaun transparénsia, entaun média ninia papél importante, la'ós de'it média ne'ebé nasionál, públiku nian, ne'ebé nivel institusionál tenke komprensaun di'ak, atu ne'e kala presiza hamutuk ho média sira, para informasaun ne'e to'o ita-nia populasaun para ema rasionál, fó sira-nia votu ho responsabilidade. Iha kampaña no eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'e, ema hotu-hotu tenke iha mudansa no di'ak ba futuru. Reportajen Ermelinda Kaet, Televizaun Timor Post.